Berikut kami peragakan etika batuk dan bersin yang benar. Saat batuk ataupun bersin, gunakan sapu tangan atau tisu untuk menutup hidung dan mulut. Buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Jika tidak ada sapu tangan ataupun tisu, gunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut. Silakan gunakan juga masker saat Anda mengalami batuk dan bersin-bersin. Selain itu, seringlah untuk mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir atau menggunakan cairan antiseptik. Pastikan jangan membuang ludah di sembarangan tempat. Etika batuk dan bersin ini rutin kami sosialisasikan kepada pasien di Klinik Rahmatan Lil Alamin. Klinik Rahmatan Lil Alamin, sehat, islami, dan mengedukasi.